Mango Graham, bakal na kamo. Call, Mango Graham. Call, bakle ko pala. Dessert, call. Planning mo ba ini? Bang Rascalops, Graham. Graham, Leche flan. Graham, Mountain Uncle. Ano, wag na kayo. Mango Graham. Graham na lang dapat. Please like and share. Thank you so much. Napinila ako mantanang. Hello, Wala customer. May natambal ho. Hello, idol. Na, very good masaga. Hello! Hello. Kuya. No ko ni ho. Hi, araw ba sa hi man ng araw pa shoutout man da sa Hi. Carmel. Ha. Carmi? Hello, Carmela Rose. Good evening. Na, good evening. Smile lang Good for hi po. Hi po, very good. Good Always evening man. put po and opo. Kaya ha? Good evening. Good evening! Please like and share man sa Uncle. Available aton Mango Graham. Mari kami sa lipunan. Sa gusto Hi! ng dessert dira. Bakal, bakal natin Graham, te. Meme nag-cellphone sa huging kuha na niya ko. Ma'am, ay, salamat. Maybe naman, nunagid ko. Ay, ang tagal ko. Hindi na, ano man ka lang ko. Wala pa, dali lang. Thank you, gidyan kay auntie. Ay, isa lang, te. Oh, Graham, 100 lang, te. Nami, oh, creamy. Daw ice cream ni Bala Mountain Uncle. Salamat, ante. Cute naman ang buhok mo, kulot. Kay, dun ka na, Kay. Cute ko na mo, buhok kayo. Kay, may nag-save bala very cute mo hair ko, no? Katuti. Say thank you. Thank you. Sabala, thank you. Uncle, ante. Din. Arao sa Uncle Tris J. Araw basaha, basaha. Cute naman ng buhok mo, kulot. Very good! Alam niyo man, Uncle, 5 years old pa lang yan si Kai. Kaka-graduate niya lang sa kinder. Kagdamo siya award, di ba, Kai? Mahilig si Kai. Ga-join si Kai sa mga contest. Ano to ganiga? English. Ano to ganiga? Na-join ako damo, nag-games mo. Ano mo, join sa school? Ito pala sa Sunday school ko. Ah, sa Sunday school. Nag-play kami doon smile. Kagan teacher. Mingo Ka-make Graham, some funny Mingo faces. Graham! Hi. Bala sila ka Mingo Graham, bakal na. Hi. Abi ho, hi. Bala sila Hi po. bakal na po kamo, Mingo Graham. Bala sila kayo. Bakal na san Mingo Graham. Kay syempre man amit. Na, very good. Diba ka, favorite natin kayo, no? Ubos na naman mo baligya ka. Lapit na naman. Ma'am Graham, ma'am bakal na. God, din si Wow. Gabida, may gabakal. Oh, mayabas sa screenshot ho. Damo gabakal sa bangus na mo, man tanong ko. Thank you. Naya? Di bakal natin. 100 lang, Mas te. cute kas him? Saan na? Mas Ay kayo. ano? Alaong. Di mo. Hindi ka balo si Kuya Mat mag-ready Di mo. Ay, o ka po. Di
Damo. Mang. Bakal. Kay. Guap. Wap. Man. Ang tenda. Very good. Ano? Thank you. Good. Good evening. Pa-shout out sang pig ko. Milkfish. Girl. Thank you. Kentoy. Cute naman, no? Cute ka po. Ako mas... Hindi. Oh, cute naman si Bebe. Ang bala si Kai imo name. Kay ako. Maintain ako, please like and share. Thank you so much. Hi, idol. Ano Idol. basa kayo? Ano basa? Sin o Sin- guwapa si Kai pabasago. Sino guwapa sinyo ng duha. Ay, sino guwapa sa aton nga duwa? Ay, duwa ko no. Kay Graham, te bakal natin 100 lang te oh. Tama man ka. Amo man natin. Anong ma'am? Amo na baligyang bangus. Bubangros. Para shout out idol. Ari tao may mango Graham kami ta. 100 lang. Naipakita. Bakal na ka. Bakal na ka mo sang Udam Graham. ba? O kayo, ara kayo. Nayawa ko nun. May gahello si mo kay from Hello, Auntie Kai, Maricar. Hi! Auntie Maricar, ara o. Hello, Hello, Auntie Kai Maricar. from Bricks. Na sino? Ina si Bricks Kai. Si Bricks. Na, classmate mo si Bricks. Sige lang, tambala. Hi, classmate. Pabakla na si Bricks. Ano, Oo. Mango Graham. Kay. Kanyo Ako na. ni sa Kay lipunan nang ba? guwapa gid sinyo. Okay. Ah, sige po. Kanagawa guwapa gid sinyo. Si Mime? Si Mime magwapa. Ang baliyan. Sinong guwapa sinyo? Biho, maniho. Baka na ka mo Mango Graham. Mana, yung basa ko. Kabala sila. Baka sila Mango Graham. Mo na. Mag-sparkle. Ang bala 100 lang. Oh, may awa sa sprinkles. Sprinkles. Ang bala gani sila. Baka na matong ka mo. Ipakit. Graham, hindi na. Gamo na lang. Wala na ta dito. Hindi, pa-show to compare. Ay, Ano shout. lang? Isa na lang po. Tunda mo pa. 6 na lang, Diviho. 6. 6 na. 1, 2, Namo pa maton gani. 3. Oh, maula na ni aton baligya. Dali na ipangpaan natin.